Meil oleks vaja rääkida millestki tähtsast, millestki väga tähtsast, mis puudutab just sind. Sea ennast mugavalt sisse, lõõgastu või teeme midagi veel paremat. Kuulame kõigepealt muusikat ja siis alustame. Hakkame unistama. Sellest, kuidas sinu laps välismaale õppima läheb. Mida? Et on nii väike ja sa ootad, kuni ta vanemaks saab ning et tema õpingute ja iseseisva elu alustamise plaanid on kauge tuleviku teema. Ehk me siis unistame sellest hetkest, kui sa puhud ära tolmu oma esimeselt äriplaanilt. Sa ütled, et igapäevased kulutused nõuavad palju raha ning et oma unistuste teostamiseks koguda tundub võimatu. Kujutame nüüd ette, et kui sa saad 65-seks, sõidad sa Lõuna-Ameerikasse reisile. Kas ei? Et see tundub võimatu, sest elad vaid tänases päevas. Kas oled kunagi mõelnud, kui kasulik võiks olla pikaajaline kogumine või oma rahaasjade täpsem kontrollimine? Tänu sellele saaksid sa täide viia oma eesmärgid. Me teame, raske on uskuda, et võimalused oma unistuste teostamiseks on tegelikult käeulatuses. Kuid meie olemegi siin selleks, et aidata sul nende võimaluste seast parimad üles leida. Sellepärast peamegi rääkima. Valime sobiva kohtumisaja ja leiame koos vajalikud lahendused. Nõustamine, kus saad tervikpildi oma rahaasjadest ning ka ülevaate oma kogumise investeerimisvõimalustest, on parim viis alustamiseks. Kas kohtume?